martangiang mahita dameni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti akate-ate doho pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuak kadongan saha porseao di bagasan goarni Tuhatta Yesus Kristus turpu naga bejamita di minggutta sadarion ima sian sada koronika biddu 10 mamukka sian ayat 30 sada saharo di ayat 36 songonom ma didok disi takasma tapai hutihut ikon marlas ni rohama atong akalangit jala marulupulup tanoon jala pabuah-buahamuma di tonga-tonga ni akaparbegu jahobado raja marhasak-hasak malauti rodi isina marulopolo ma ladangi rodi nasa na di sini marulopolo ma di si sude akahau ditobak diadopan ni Jahoba ainunga ro ibana laho manguhum tanoon maddo mauliate mahamu di Jahoba ay nabasa do ibana ay ro di saliling nililing na do asini rohanay jala dok hamuma tupahi ma hami ali debatani hatuaon nami jala papungu jala palua hami sian akabangso parbegu asa hupuji goarmu nabadiai jala martanggulhon puji-pujian nami hami pinuji ma Jahoba debatani Israel sian na saingan sahat rodi saliling lilingna jala rimbang soy maddok amen jala puji-pujian di Jahoba ima sahakna hamu akadongan saha porseaon di bagasa goar ni Tuhatta Yesus Kristus na di minggu nasalpu ima minggu pangujungi di bulan April nuaing nunga masuk behita tu minggu naik baru minggu parjolo di bulan Meyon minggu nasalpu ima minggu Misericordias Domini gok asini rohani Jahoba do tanoon minggu sadarion ima minggu jubilate marulopolop tude batama sadok tanoon hamuak kadongan ala gok asini rohani Jahoba do ubahen na sahat tita tu minggu na marulopolop sadarion holan ala asini rohani debatado ido napatauhon hita ido na manaruhon hita gabe sahat tita tu minggu jubilate minggu marulupulup anggo soala asini rohani debata dangadong nabui tolhas saha rodi sadarion dangadong nabui marulupulup iya so alani asini rohani debata hamuak kadongan lumubima na di distrik 5 Sumatera Timuron tutu alani nama saon gabe ikko meragam ma bentuk peribadahan pertangyangan dan terpersiap pun bentuk na songonon hian alai alani COVID virus corona namasa nuaing dada holat di hita, dada holat di bangsotta alai di sadok portibion ido mabain hita ubain na songoni uduk jalaolo hita mangului padok ni pamaretatta salinari sa sitonga nunga manang pigahali di pasaha takadongan ubain na beribadah pehita di tongan ibagas tapi dada persoalan takut atau tidak takut bukan persoalan beriman atau kurang beriman, bukan. Tetapi kita berperan
berperan aktif asa dohot kita memutus mata rantai penyebaran ni virus corona. Ido banna taului ubaina ikon mar ibadah pertangyangan do perminggu di tongan di bagas tabe kita. Hamok kadongan songon na humulay nak kining nunga saat kita tuminggu jubilate. Sian minggu misericordias domini. Gabe boy hita tuminggu marulupulup. Ido guarni minggutta sadarion. Bohado bahenota di nama sa sinuaeng na mencekam alai di jauhon guarni minggu hita marjubilate. Maol doi boy atusakta di bagasan na mabiar deba jolma di situasi na songonon alai didok marulupulup ma hamu. Didok topi mingguan di minggu tasadarion bersorak-sorak lah bagi Tuhan marulupulup matu debata. Di masa pandemi na songonon wa moraing tutu rumang na boy masa marulupulup pergumulan may alay na pasti dihita hamuak kadongan bohado bainotta saha roy na marulupulup mulak ma dang terbaik kita marulupulup tutu iya so di bagasan Tuhani holan halak na porsea na yakin betul tu padonganion ni debata songonayon ni Paulus di Filipi 4 ayat 4 dido disi marlas ni roha mahamu di bagasan Tuhani ima boy pabor hatok kita boy terjalo kita marlas ni roha tungpe masa pandemi na songonon mencekam di bangsotta alai di jauhon marulupulup songon minggu jubilate sadarion holan di bagasan Tuhanido hita mampu laho marulupulup madok puji-pujian mauliate tu debata hamo kadongan jamitatta di minggu sadarion sonong hujahan nak kiningani hamo kadongan ima puji-pujian ni Raja Daud dohot halak Israel bangso Israel puji-pujian na niuluhon ni Raja Daud ala nang marlas ni roha nasida nunga boy di buwan nasida mulak poti parpadanan manang naginwaran tabut perjanjian nunga boy di buwan nasida niuluhon ni Raja Daud ditiki harazaon ni si Saul meret doi tuhalak Palestin alani penuh dengan perjuangan do molotajahai sebelum ni turpu tahun marporang do Raja Daud bohado asaboy mulaki dungi ditaluhon mahala Palestin dungi dibuam ma poti parpadanani mulak tu Jerusalem penuh dengan perjuangan doi bana do bangsoy di bagasan olop-olop do nasida dung sahat poti parpadanani songon natakas taboto hamok kadongan poti parpadanani manang tabut perjanjiani imana marisiho dua loh batu panuratan ni patik ni debata na dihaporsiai nasida ima di bagasan kehadiran ni poti parpadana ni ima lambang kehadiran ni debata doi di nasida ido banda diperjuakko doi asa mulak muse tuhuta nasida di masa ni Raja Saul mai hamok kadongan meret sian nasida alai dibuam mai mulak sian Kireat Yarim tu bagas ni si Ebed Edom alai masa mai muse tolubulad di si dungi dibuam mamulak tu Jerusalem adong marang napiga naik kuning ototta sian peristiwai hamok kadongan di nabinuan nasida saya songon prosesi besar do nasida diuluhon pemimpin lagu semacam orkestra do niuluhon ni si Asap dibuan poti parpadana ni boy jahot tay di bidu saplonom ayat 5 marulupulup ma songon topik ni minggutta sadarion marulupulup tu debatama sadok bangso hamok kadongan ahado naniulupun nasida imanuaeng nanaeng tong siberengotta sian jami taon ahado naniulupun ni bangsoy uban na songoni marulupulup marlas ni roha maredde pola si Asap mamalu parhinaloan sudi
mangulupon debata ahado na niulupon nasida ima ala naong di tonga-tonga nasida debata di tonga-tonga nasida debata dungi di dokma Jehovah do raja, Tuhan itu raja. Dengan demikian mereka memuja dan memuji Tuhan. Dipuji nasida ma ido na niulupon ni nasida. Molo songoni ma ulop-ulop ni bangsoi ni uluhon ni Raja David. Hamok kadongan ahado ulop-ulop ni zolma sinuaing. Ido nagabi perenungan parjolo di jami taon. Ahado nagabi ulop-ulop. Molo taberengi akan namasa jala pergumulan ni torop dongan nang akaparhalado do namasa sinuaing. Molo lam taparrohaho ni molo pe ipatupadol ma ibadah nuaing. Dia kasyukuran molo adong pesta rupani pamerengan sipata disi olo do songon namarsak miris roha ibadah di inganani sesongon akka ibadah formalitas nama idaon namasa asa sera legalitas niulauni nama ibadahi buasa udok kami songoni ay jodo sa songon na sodong behubungan ni ibadahi dung salpu ibadahi sahera sodong behubungan na tu ulauni ngamasa disi sipata na so berhubungan be hera so parduli betu de bata songonido nang diakka perayaan molo tung pedang Natal noaing bodoh ngotot ta peristiwa Natal dirayahon hala Natal sahera suadong be kehadiran ni Tuhan na tubui disi hera akan berkepentingan na asing nama ido banan ido nak kining sahera na tading do de bata di papulik de bata molodung sidung ibadah hera pulik de bata dungi silomo-lomo nama holan las niroha disi boy pamerengan nami rupani disi ima jojot jolmai gabe berpusat tu silehon-lehon ni de bata gabe lupa tu de bata tading de bata silehon asinirohai gabe berpusat tu las nirohai tu silehon-lehon ni de bata hamok kadongan jojo songoni nang pamasu-masuom pe ibadahi sahera pelengkak nama sipata dung sidungi ba pitor pesta nama imana jojo rupani namasa hamok kadongan perenungan mai dihita boydo sukut-sukun ati tung alani lembani nama saya ma di sadok portibion noaing namar Tuhani gabe komasa nasongonon evaluasi mai dihita saluhna bahagian ni evaluasi ma molo masa tutu naong lebar rohani zolma ditadikko ditudal hode bata alani ima molo tabigi perenungan ni sahalak pastor na di Tiongkoki na di surat nasida ido di ujung ni tulisan nasida dung dibereng sude kesibukan ni zolmai mondar mandir songoni dang iboto be aria dohok borngin diulaun dang adong be ari paradianan ni zolmai sibuk zolmai holam mangurus na di portibion dang diingot be keluarga dang diingot be namar Tuhan dungiro pergumulan ni pandita na pastor na di Tiongkoki do ibana sian sisi positif na dibereng imana ma corona mengkandangkan umat manusia sahera na dihaddakkon coronai mazolmai ditongani bagas nabi asabwa asa terjalin muse hubungan nadenggan antara na berkeluarga anak kon tu natoras tu anak kon istri tu suamina songoni gabe coronai mengkandangkan ninna sahalak pastor na di Tiongkoki alani ima asa jupang muse komunikasi nadenggan ni keluarga tu debata gabe kon boy hita muse ditongani bagasta molope sesongon na ditutup mimbar sian gereja alai mukap do muncul do beribu-ribu mimbar muse ditongani bagasta gabe inganan pamujian tu debata sarado didok si Jesaya asa muba asa mulak muse kondisi didok si Jesaya di Jesaya 45 ayat 22 dopakon hamu maau hamu saluhuna ujung ni tanoon asa martua hamu
ninna si Jesaya ikon namulak manian sude hazol mauni tu debata disadari maha huranganna muba ma mulak tu debata di kesibukan na mangelului akka odeng sude sesong na sodong ari paradianan mulak ma merenungi diri ma isambung mamuse silaturahmi na denggan komunikasi na denggan tuakka keluarga yanakon dohot tu debata asa holan sasada debatama na tersisa biarlah hanya dia inna panurati yang tersisa jangan ada lagi ilah-ilah yang lain dipuja-puji manusia tetapi hanya Tuhanlah yang tersisa hamok kadongan alani ima gabe tado ma di ayat 35 didok palua mahami ninna didok di bahasa Indonesia selamatkanlah kami ya Tuhan jauh-jauh dun waingon natinoppa salsube dung malua pinalua ni debata dung sahat nakining tabut perjanjian ni diotang masude asa mamuji do pasangapon debata terjauh do sude natinoppa mamuji do pasangapon marulupolup tu debata jolma songon sada sian na berjuta natinoppa ni debata di pasaha do tu jolmai huaso laho menguasai akan natinoppa ni debata rajai hamuma akka pidong na martonga langit dekke na dibagasanaiki ninna debata alani salah satu sian natinoppa ni debata ima jolma mamuji do pasangapon debata dibuan sude natinoppai mamuji do pasangapon debata songon kur nasomal tabege didok langit laut do tano maka tidak kon sangap mi ninna nang sude pangisina maka tidak kon sangap di debata sude do hita naung boto kori naung taide hodde dihirim dipangido debata do jala ikon sude natinoppa ni debata langit laut tobak dekke hajak kajang mamuji doho pasangapon debata boy do rado honotta songonon hamok kadongan molo au madok ala tujol mado di leon debata huaso mangarajaya kana tinoppai boy do honotta sude natinoppa ni debata bagaikan paduan suara songon paduan suara natinoppa ni debata on sude mamuji debata molo songon paduan suara do sude natinoppa ni debata alani jolmaima songon pemimpin ni paduan suarai jolmaima songon dirihen ni paduan suarai molo dipangido debata sude natinoppa naon mamuji doho pasangapon debata jolmaima bertindak manguluhon pemimpin ni sude natinoppai laho mamuji doho pasangapon debata hamok kadongan bohado natinoppai mamuji debata bodo dang huat tusi hamu pe bodo dang dia tusi hamu bohado tobak mamuji de debata au pe dak kuat tusi boha tobak bohado laut mamuji debata au pe bodo dak kuat tusi bohado laut bohado dekke bohado pidong mamuji debata alai ima keterbatasatta ala yang go debata diboto do akkana tinoppanai mamuji do pasangapon ibana holani saotik rupani nataboto ima sian ruh perduru do sasitongna molo berkicau burung di manogo nyari berkicau ibana tadok mai nama muji debata adong sahala guru sedding nahya hubege madok songonon iparturus ibana tu di bani mana contoh manuk ia manuk inna ibana molo marsobur manuk dungi dung sidung mana bersubur tori bereng do pak gijang ido guru seddingi ia manuki dungi do isobur sinumunai dungi ido ibana ma mauliate tu Tuhan ninna ala pamerengan seru parduru mai songoni ma manuk mamuji do pasangapon debata sian ruhu pamerengatta alaina pasti sudena tinoppani debata mamuji do pasangapon debata
Asaboy sude na tinopay, molohudo naking songon paduan suara do. Asaboy sude na tinopay mamuji pasangap po debata alani ikot denggam manian pamujioni. Bohado asa denggan hamok kadongan ido bana manusia bertanggung jawab do atas kelestarian ni akkana tinopay. Bohado asa boy pidong denggam mamuji debata tobak denggan dekke denggan do takalaut marhasak denggam mamuji debata molo gaya personifikasi penwangi alai tanggung jawab ni zolmado majamotton isude menjaga kelestarian ni supaya semua ciptaan hidup dalam habitatnya. Molo mangolu akan tinopay di bagasan habitatna, di bagasan hutan ma akka binatang hutan asaboy dengan ngoluna ay disido habitatna. Boy dengan laut na so tercemar, molo dengan laut aik sungai dot nasing dang tercemar boy madenggan mangolu dekke songon habitat ni dekke na tading diaek si anima sude molo boy dengan kembali kepada habitat masing-masing, maka dengan demikianlah boy terpuji boy dengan semacam paduan suara na tinopay mamuji marulupolup tu debata konpes ini huriat tapi hamok kadongan adong di si manusia dan lingkungan hidup di konpes ini huriatta di si manaringoti tanggung dijawab ni hazol maun menjaga kelestarian ni lingkungan hidup hape akkana perpudion nunga olo ro binatang nasiat tobak tuhuta nunga ro binatang buas nenganan na ditobak buasa masai ala dang aman be inganan nasida ditobak molodung songoni dang boy be mamuji debata gabe musu marmusu noma adong mana manebak adong napamatehon dot akalan nasing buasa terjadi ala naong terganggu do inganan nasida ala ni hamok kadongan mulak manak kiningani bohado hita mangaradoti sude na tinoppa asa boy sude na tinoppa mamuji do pasangapon gowarni tuhattai molohea tabege au pe hurang percis do boto terjemahan ni eddeni sahalak judul eddeni Michael Jackson ni Earth Song lagu nyanyian bumi moloh bereng di video klip nai penebangan pembakaran penyiksaan tuak binatang-binatang terbakar sude dungi disada partikia di ujungnya denai gabe mulak do sude akka hau na ditebangi boy muse di video klip nai di pajongjong akka siat cerobong ni asap ni perusahaan boy mulak muse berengon di video klip nai semacam songonima dekke na gudang marmatean boy muse di video klip akhir nai mangolu gabe boy denggan di lauti tanggung jawab ni hazol maud do hamok kadongan laho mabuan asa mulak muse tu nadenggan mamuji do pasangapon goar ni Tuhani na parpudi molo taingot bahagian na sangat marsitutu huria laho manangani molo taingot dibuat sada partikiat do di sidang raya ni Dewan Gereja Dunia tahun 1924 dibaid do tema ni sidang raya ditiki ima nama naringoti keadilan perdamaian keadilan peace justice and integrity of creation inna manaringoti keutuhan ni natinoppa asa terjalin muse nadenggan ekosistem nadenggan diakkan natinoppai gabebui mahita mariaia marulupulup mamuji pasangapon debata alani ima minggutta sadarion majuhon hita di kondisi na songonon pe di bagasan Tuhani songon ni Pilipio patay-opati nakining boy hita marlas ni roha marulupulup ay di samping ni penderitaan mula dong sada dua penderitaan natadopi alaya dong dape 10 si halat sonotta dada holan terpaku hita tu penderitani alay berengot tado las niroha nanilehon ni debata nabuituk dope mabain hita
marulupulup doho marlas ni roha songon na jinuhon ni Daud dohot hala Israel pasahaton puji-pujian ala Jehovah do raja molodung Jehovah raja boy mahita di bagasan ulupulup mabuani dang hita raja dang adong na di portibior raja alay Jehovah raja ido napatut si sobaon dohot si pujiotta amen martangiang mahita mauliate ma di sobahor rohanami Tuhan tuho disude dengan nibasam do asini roham huzalohami hatam patuguhon hapor siaun nami pasu-pasu mahatami ali Tuhan ai hatami do hanguluan nami palua hami iring-iring jala tugu-tugu hazol maon salpu sian pandemi virus coronaon asa jupang tikki marulupulup marlas ni roha musehami di bagasan hahipason urupi hami urupi pemimpin ni bangsa nami urupi nanguluan ni huriam mabuat akka himbauan haputusan asa tumibu nian boi berakhir pandemion leon kesadaran di sude hazol maon asa marsitutu laho mangoloi himbawani untuk memutus mata rantai ni penyebaran virus corona. Tuhan ma homale Tuhan nama dongani hami doho mamasu-masu hami. Jalo mahami martangiang marhite Kristus Tuhan nami. Amin. Jadi mulate ma dihita saluhuna di ruas ni Huriatta na di Siataron na di distrik 5 Sumatera Timur. Hobar do itu tu hasil ni kapak katayon ni PSD asa di Patupa nian nga sude di tingkat huria pe adong Patupa ho bentuk na songonon adong di tingkat resort aleng adus roha di tingkat distrik ta Patupa songonima na ho Patupa hami renungan dihita di minggu jubelate sadarion batung sude mahita amanami inanami do akahahang di pinaribot asa tabereng may tarinukom ma imadalatta manangion hatani tuhatay alani dos marohatta manang naditonga di bagas tape hita dak kurang holong ni rohatta molotung somar si jalanga pe dang pola kurang holong ni rohatta hudo tu di badongan rupani ba molo somar si jalanga kita nuaing molo dung salpuo muse pandemion kirai hiyamma aturat pigahali hita marhijalangan ba tatabay mahaduan molodung boy tuhatta pahorasok kita manal puhonon molo aturan na ngaya to kono pali na so marhijalangan ni hita dung bulanono manang nabulapituan non boy ni na marhijalangan itor pituhali mahita marhijalangan manggara kanong salpui sude songonima tuaka ruas ni Huria na di distrik 5 Sumatera Timur doho na di Sadok na humaliak kita dope alani imanatar patupahami video online asa tusude damang dainang doho takkanahin na holongan asa ta serma ta like do ta subscribe asa boy denggam muse tujuluan niarion horas marita saluna tuhat tama mama sumasuita horas marita